Экуьнахъ Инжил таран патавай фидайла, абуруз ам михьиз кьуранваз жагъана. Исадин лянет рикӀел хтана, Петруди Исадиз лагьана: Муаллим, килиг, вуна агь авур Инжилдин тар кьурана. Аллагьдихъ иман ийиз хьухь, — жаваб гана Исади. За квез рикӀивай лугьузва: ни йипелез, рикӀе шак тун тавуна, агъунмаз къарагъ, жува жув вириз вегь лагьайтӀа, ада лагьай гафар кьилиз акъатда. ГьакӀ хьайила за квез лугьузва: дуьаяр ийидай чӀавуз куьне са затӀ тӀалабиз хьайитӀа, гьам квез гудайвилин чӀалахъ хьухь, квез гунни ийида. Квез са никай ятӀани хъел аваз хьайитӀа, дуьаяр ийидай чӀавуз а касдилай гъил къахчу. Цавараллай куь Бубадини куь тахсиррилай гъил къахчуда.